Фары, мимо зевак и кукол. Мы едем за тобой, мы в поле под пули. За закоулком пацы ждут своей добычи. Мне привычно, если пацы мутят лечь. Брат, сегодня я живу. Я с косой к утру, брат, давай я расскажу о том, что завтра завяжу. Модный OG, sold out. Хочется без всяких, просто hold down. Мои пацы не считают время без заботы. Мы превращаем свои навыки в работу. Baby, sorry, I don't know, но бардак. Мои Хэ. Үтө күнүнэн доҕоттор атастар итии-истиҥ эҕэрдэ! Мин билигин Альдьина Алмаһы дьон клип уһулаһдьабыт. Ол оҕону көрөөт, ол оҕону көрөөт. Ити киһи дьон. Онно була бу оҕону көрөөт. Ити кини табаарыһа. Эсиби киир кэлиэҕэ. Та билигин манна бу бу ангарга уллана сцену будем строить я курдук. Вот. Тэһи кирдик. Турар. Так, сегодня снимается клип, самый лучший, самый бенгеровый. Да. Да. Какое число сегодня? Скажи, какое число сегодня, чтобы люди понимали, клип же не сегодня выйдет. А я сам не знаю, когда он выйдет. Я Ну не да. знаю, когда он смонтируется, но я точно знаю, что он будет охуенный. Да. Сегодня, короче, 8 июня 2021 года. Именно так. Да, Именно. пандемия Спасибо, еще, что пан- напомнил. пандемия еще не прошла. Все сидим дома, как видите. Ладно, peace. Э? Оператор, да? Ну, Второй оператор. Бэкстейдж ты Оператор будет фото. А, фото где? Фото бэкстейдж. А ты ким Сема, да? Сема, фотограф. Заебись. Ага, ол чугай. А, вот он, Ага, вот он. вот. Короче, короче, тут будут А, не сам угловой получается. Угловой это вот. Чё, эм, мене, мене, дядя, дядя, ты давай рули, а? Мин буллана, я сейчас камерами буду заниматься. Ага, все. Делегирование – это мать эффективности, которого у меня не хватает. Аппаратурой займешься, иди? Займусь, а? Ага, я вот та, тема вот та, вот та. Без проблем. Тох. Сейчас надо, да? А там, блин, карта гуглать я вроде все не так. Тох, это ноутбук па, я тебе дам. Хорошо, хорошо. Короче, уже простыня не было. Простыны типа. Маны үскүү бола. Вот. Инник это, да? Картаны инник это, да? Картаны инник это. А. Так, вот вот турар Звук турардым, түрген байлык. Бек корду кедер. Остал бы тибе Хайа? Хомою үлете. Хомою үлете. Не демери. Шуй барды, шуй, шуй. Буллан ара. Бүгүн булланы все-таки тох репетиционный генеральный репетиция. Бу неделе бу репетиция апыт. Үҥкүү оннук маннык чехут бэлэмнэммиппит. Билигин булланы все на месте пробуем. Хап. Оны булланы хасын финальный шот должен быть. Аны бүгүн бүгүнкү съемка булланы тох тиипетин бартын көрдөрүөхтээх. Аны Пару слов сюда-сюда. Ты еще ближе сними, братан, просто. Это же ширик будет. А, да? Значит, я красивый? Да? Вот так вот. Выходим из ситуации. Главный образ па. Так, өссө биирдэ камераҕа. Манна улаана туох стаканчиктар баллымда хаҕас туох киэнэ бар. Киэһэлик, киэһэлик, киэһэлик буллана там аһылык организуем. Но билигин утах өттүгэр була стаканчиктар баллар, но маркер бар. Обязательно. А? Онно Бочка бар. Он эти он разрешат. Короче, там оттуда все можно собрать. Тугу да куйдаатын? Сыана аҥардара турда. Билигин массыына кэлиэхтээх, ол массыына туруохтаахпыт, ол кэнтэн смотря ол массыына хайдах турбутунан былаан уже оттуда будем плясать другие цены ей курдук. Ага. Иннэ биир улахан сыана баар. Все. Ол туруохпут надо. Четко. Типа, переход. Гонга Аргус зовут. Здорово. Мы уже все закончили, можешь домой ехать. Здорово. Пиздец, денек нахуй. Че, начинаем? Как тебе новая машина? А так почему это было? Кстати, крауны тоже наши Че, как дела? Да вот. Бля, у Пахаем. него что-то выпало же. А, поворотка выпала. Или нет? Вот и машина приехала. Давай. Здравствуйте. Пивка? Бад? Нет, конечно. Один работает, семеро смотрят, да? Такой дур, такой дур. Чера, кемер суетолоктан түрген Я без А? Токио дрифт. Боча курдук күнү. Бля, механика Адам, манна. Папа имет. Оператор, оператор астағынары. Все, все, все бар. Зайди, зайди в кадр. Бери. За кадры. За кадры. Не получится. Ну, Витек же может. Отдел кадров. Отдел кадров. Отдел кадров. Без тебя не смогли заехать, бро. А в, а в, а в какой степи вообще это будет? Ты что, обе потерял, что ли? А вы, да? Я думал, один только. Не, один не, не посажен был, один улетел. Не досажен был. Нет. Хозяин барин. На чашке Будет. Туда смотреть? Да, ты на меня вот так. А кто за рулем-то? Толян будет? Ты будешь-то? Но я всегда у руля, на. А, да. Руля якутской индустрии. Постановочный диалог был. Не успел снять. А? Тоха ты жанын да баралар я чүпчүгө сыдыр Э, Толя! Бар да, бро. Бар да. Туярны хуй. Нары. У кого-то тут была кофта, твою кофту. Снимешь свою кофту, я ее отправлю. Твою вот эту тоже. Да. Ты тоже танцор. И на тебя. Нормально, да? Тоха бутикалана оралар иди. Барыта бэлэм почти эһэбиэ бэлэм буолан ыраатта. Аха, сөп. Билигин булдаана күн күн аннартах барарын кэтэһэбит. Вот туруоҕа ол кэнниттэн булдаана так аны кэтэһэбит барыта барыта бэлэм уонна туорай. А, биһиэхэ уонна бакстаг уһулар киһи бар. Бэкстейдж быһыта, а? Петя диэн то не обращайте внимания, билигин рабочий процесс будет. Тухайева, а? Туяра Юсуфнаш Берахмара. Ну, оҕолорго. КДИ, Ага. Что там, фоновая музыка нужна сейчас, нет? Фоновая музыка нужна. Ага. Ага. Ну ладно, что тогда, погнали. Погнали. Бэм! Кто здесь? Кто здесь? Ну ты кака. Хаи галлим, бро. Хаи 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 галлим. Клип хаһан тахсар Да. Клип хаһан тахсар иди. Подогреваем. Уже год почти. Уже ваш клип уходит. Кот уморить, да? Че убегаешь? Здорово. Бары меникти жалар энер жанду. Аты уже бүтэһик туох хаалла. Билигин съемка аҕаланар. Эне фитнесте бремен келди да. Аха. Ок, ок, ок. 10-15-минутная готовность, да? Первая сцена будем снимать вот там. Танцоры готовятся, да? Короче, манна икки толпа бар, да? Есть танцоры, есть атмосферники, рабочее название, да? Атмосферники удары, атмосферу роботтар бу Вас будем снимать там. Эп, ону надо кыртык там час неделю хаалыахпыт Она может там пока кофе себе сделать где А так съемка кэмигэр тишина. Улахан улахан көрдөһүү, большая просьба. Бэһэ сотога бүтүн терпение. Уһун процесс буолуоҕа, үлэ буолуоҕа, да, Вот, ол иһин була пожалуйста, хайыбыт кыртык, кэтэһэбит, хайыбыт индибут, Чэ, билигин сотору съемка хаалыныаҕа, уһулуохтун сөп, хайыахтын сөп, стористыахтын сөп диэн курдук. Сөп, улахан махтал! В ведрах. Ага, так, Нужно принести, но только не переодетые люди, Ага. а помощники. Ага, так. Айсен Айсен Герман. Так, кого еще надо было отпарить? Тохтоо. Көрдүм эми. Ты как думаешь? Здравствуйте. Пару слов. А, не знаю, я просто пришла помогать. Ага. А так прикольно организовано. Ага. Очень прям постарались. Мне кажется, у Вити это первая такая масштабная работа, да? Ага. Угу. Ну, если документалку не считать, ну, в плане организации, да. В плане клипа. Он же клипы снимает как бы. Если не считая фильм. А, ну, наверное, ну, еще же клип Кнака был. А, ну да, там тоже было же, где? Хотя, ну, за счет того, что много организаций, здесь больше организационных моментов. Где? Угу. Ну, посмотрим, что получится. А, бля, надо это, короче, это. Ага, Вот сюда скамейку было. Аккуратно. Ракамакафо. Рис, гречка, батон. Тачка. Так. Здесь какой цвет? Синий. Вот, ночь делают. Шутка про бучу. Джара, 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 билигин кира бумана клинтера ичар билигин прямой эфирга улатар бумана билигин өйтен саялар бу бардыга бумана турамы билигин клибы усабы этәби эбита саябын жинсакка ичатар боларын билигин бумана этәби респект болатар заряд бүтерегин нада ну нахуй лозай он бренах он бренах харахал бумана ичат джара бумана дука кире бля Эй, ой, ой. I'm a hustler, I'm on board, asta. Синда боча туста, то ты Ой! рэп ма Истиэҕэ Обама Таҕыстым мин хаама Испэппин мин мама Алло, мало, эҕэрдэ Lucky Mike Записка да, брат, охуенный Майк Пивка Жигули, он на хали Аса диол кыыс, өйдүгүн да брат били Эдэр часынялар кинэйин күбүти Ырытык сүрдээх падикия ипити Күнэй хули күлэй, табағын күлэй Тоҕо истибэт, блакини дүлэй Алло, ваш Куда там Бүгүн бүгүн жесткий прогон идет, һэ? Хасын эһигиттэн бары кэлэрит да? Аха. Максан кэлэр Вот Билигин буллана первую сцену сделаем, һэ? Хараҥарда. Үчүгэй буолла. Первую сцену сделаем. Да, Короче, съемки клипа идут полной силой и чисто рэперы тащат. Как тебе атмосфера? Заебись, я впервые на таком снимаюсь, а постоянно, ну, постоянно в НВК снимался, короче. Там, знаешь, с бабушками чай пьешь, типа, все дела. А тут, бля, Ну, вообще разные миры, да? Всем привет, меня зовут Клинтер. Примерно инди курдук, һэ? Икси дьону балар да? Мы таких не звали. Мин молоттарым туралары бутавана жоп басмат. Ок, это будем снимать общий танец. Һэ? Общий танец колдан тусовка olur. Не обязательно плют, чисто качайся на болар, һэ? Ага. Ага, где-то где-то полтора часа надо. Сейчас будем снимать этот первый, первый танец. Һэ? Сейчас. Большие ручки. Молодцы. Красавцы. Да-да-да. Билигин саха сириттэн сылдьабын ычатар Онтон үс региону таптан эһиги биһиги төрөбүт хара буолбут буолар бата браткалар Мин ийэм хаха хириттэн сылдьар гынан баран мин аҕам кыргыз буолар ханна хонно Билигин кини сука дохуяны этэ сатыыр тачик курдук билэ пиздец мусульманин бол диир Мин билигин саха сирин убастыыбын саха сиригэр төрөбүт буоламмын Олора мин саха сирин итэҕэлин син бир ылынабын ыччаттар билигин Минеме кирен калем билигин Хебертон кирбитин өтем учтары кыптары турамыдаме Анистен бараманы по-любому кычыттымадың Ыстан кытта амакең Biz бонка бира түгін көрбүтө Күмүтүмө тахсарын билбе кара бүгүн халық Эй Йоу! Сунтарцы, иди да! Узкие глаза, шалава не нужна, потому что я дикий азиат. Узкие глаза, шалава не нужна. То было, то было, то было. Календир было. Четкой болды. Ана доктор, баһаста бүгүн кэлбит дьон асын эмиэ манныжа кинодик һәм бүгүн булланы репетиция. Бүгүн репетиция. Ол иһин булланы бүгүн кэлэн бараҥҥыт, уһуллан бараҥҥыт хасын кэлбэппит диэтэххитинэ бүгүн булла эһэ просто ребята үлэни барасың булланы. Вот. А бы перед фактом туррастин, да? Вот он. Жаннан өссө биирдэ оннук улахан махтал кэлбит дьоҥҥо. Аны билигин билигин туох баар атрибуттары атрибуттары кэлэһэ дьон хайабытын диye аккуратненько кими кытта туяраны кытта киниэхэ сааһылаан хайаан диэн курдук туохха буолбакка аксессуардар кэтэллэр. Эйиэхэ атын. А, ну да. Аккурат. Эй, барбын да. Баргын да хасын. Баргын да хасын. Баргын да хасын. Эн баргын да хасын. Асы барбын, если кабел хатар хум быстрее. Абы. Мин кэлбэтим бу. Кэлбэтим бу. Хатаммады. Да. Бля, короче, вообще не в тему появился, бля. Пошел в ломбард, чтобы забирать телефон, пришел сюда, бля. Что за хуйня? Нормально. Он уже телефон кинул Мустуна Сейчас, красавчики! Вчера биһи баран кырдык кайыха, тимиктиэххэ. Пару слов туда-сюда сделай, да? Пару слов. Сегодня прошел первый день. Это, получается, вышло как репетиция. Но я не думал, что сегодня будет репетиция. Я думал, сегодня пришел, снялся, ушел, но потом сказали, что будет второй день. Но это намного круче, потому что я тут повидался с ребятами, пообщался с многими, и как бы я давно с ребятами не виделся, ну и я рад, что второй день. У меня будет второй шанс увидеться с ребятами, тут посидеть, пообщаться. Чисто по вайбу, понимаешь? С вами был Вот так вот. С вами был Кролик Бро, Black Voodoo, бэкстейдж со съемок клипа. Motherfucker. Йоу. Пару слов туда-сюда сделайте, да? Как день прошел? Как атмосфера, как вайб? Бурно. Устала? Танцоры офигенные. Артисты, поработаем еще. Ну все, заебись. Вот так сделай. Ты. Пару слов туда-сюда сделай. Пару слов туда-сюда сделай, да? Ага. Ну как день прошел? Как атмосфера? Атмосфера, атмосфера вообще барыта организована, вообще крутой продакшн. Бэм, бу локация, локация, барыта, быстро, мобильно, круто. Да, и твои ребята тоже очень классные, я бы хотел сказать. Это, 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 это тебе респект, брат. Бэм! Бам! Бэм. Респект, бам, ребята. Че, давай до завтра, бро. Давай. Сида. Сида, давай. Йоу. Йоу. Пару слов туда-сюда сделай, а? Как тебе первый день? А, прикольно. Вообще первый день в моей жизни, вот я ни разу в таком не участвовал. Да? Ну, интересно. Интересно. Ну что, что больше всего понравилось, что не понравилось? Понравилось, где я снимался. А и не понравилось, где я не снимался, да? Не понравилось, где я не снимался. Все остальное понравилось. Сделай переход, братан, какой-нибудь крутой. До завтра, ребята! Пока, брат. Жестко, жестко. Короче, бүгүн күүстээх прогон буолла сөп. Хайа плюс, ханна минус баарын биллибит. Онно буоллаҕына таһасын эмиэ сарсыардаттан туран ол минустарбытын барытын залатайдыбыт, дыркаларбытын барытын хабабыт диэн курдук, уоннаттан хасын эмиэ манна курдук күүстээх үлэ буолар. Вот, онон пока тун хасыңыңы диэри көсүөххэ да? Нормально, да? Нормально. Ага, Переход сделай. А то Переход, на час буоларга. Ага, келем. Ну вот, вот такую, да. Или вот это перепаять? Нет, там, там, там же движ еще. А там надо... Не-не, вот, вот эту вместо... Вон, на, вон. Ты же дорога и сзади Ты же запаял? А этот клипс дома стоит, да? Нет. Ну, вообще такие фотографии. Да, лучше клипсы возьмем, там качественнее будет. А то звук хуёво запаял. Да и быстрее будет на клипсах, да? Здорово. Приветтерин, приветтерин, приветтерин. День второй. Иккис күммүт. Мин саамай легендарный коптом кэттим. Бүгүн обязательно. Онда буоллаҕына. Подожди, а какой сейчас? А? Сейчас, то больше чего-то там не понемногу говорит. Всего понемногу. Короче, бэҕэһээҥҥи туохтарбытын, минустарбытын булбуппут, онтукайдарбытын саба сылдьабыт, сөп, вроде все саба короче. Экран большой нашли. Вот. Билигин буоллаҕына гастыбыт, онно буоллаҕына там будем работать. Встречаемся на базе, да? Да. Только что брал же. Блять, вылетало. Че, давай рассказывай, куда едем? Короче, сегодня все на нервах почему-то. Дым машину лагали. Вчерашний, вчерашний сломался. Но будем дымить, как говорится. Онно онно аллараатыгар эмиэ Халлаан көҕө дьиби баайбыттар. Онно аллараа түөр эмиэ аллараа түөр быраҕатаан биэриэхпит Иккини уонна биир иккини аллараа. Аха. Де? Лучше будет де? Так, Толян! Толя? Кыргызстан. Тугура кэсэтэллэр да кэсэтэллэр. Йоу-йоу-йоу, сегодня второй день, второй день съемок клипа. Деникс, Деникс. Деникс. TK1. Кримтеро. Величайший коллаб нахуй. Бум-бум-бум. Вот сюда просто. Я, я об этом и говорю. Все продумано. А, типа больше нету, да? Да. Я на два шага впереди! Специально камера бар, один шуткалатым. Бәһәп тиярытым, бile шутка бәтү кудаудым, әбілем бар. Одык камераға нан ден. Да, доктор, доктор. Өссө бидде шуткалары. Өссө бидде да. Я два шага впереди! На два шага! Наполнить надо. Трактор Трактор Бочка? Трактор кайбат. Тугу Что за суета? Суетологи. Трактор кайбат меня. Короче, блин, он Эме шутка түкдан келдим. Тоқтар это мен Атрибут надо. да. Бу баллоны инкелер якрибу. Заебись будто. А, телер айти. Баралам. А, вон мешки, давай. Пока на... О, блин, блин, вот на А, эти фестивальга надо, потом перенесем. Улар Лусана, Лусана. Да, Лусана надо будет. Жиды хуйра он раскана. А? Раскана хуйди. Все, хорошо. Эти, то это, то мистер Пропер дах ту барус бәтнә хуйонду. Бәтнә хуй. Пхд. Терка бар. Терка ох. Ногтями. Ногтями и мылом. Давай, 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 давай. А так, то ты. По-братски ты хаяр де. Аныскы, аныскы неделя мин не да. Көрөк брат. Поведение Ох, хуйдурулары боголор мында. Катай жерден намын дедин да. Сука, иди скажи. Маме не говори, пожалуйста, пожалуйста, маме не говори. Пожалуйста, мама, бля, пиздец нахуй. Мама не говорю, бля. Чирхиды. Бүгүн максимально то. Финальный шутка был, да? Бәһә рефлекция булды ерişкирде. Вот бүгүн булабы. Ол хем буллана өлбөх өр бакемге буллана улуака жакы деген һәм ол время буллана ыһылан тоғлан халбаппы дегенде күрдүк. Максимальное энергосбережение максимальное энергосбережение онно буллана кетехебит терпение күрдүк. Точка кипения. Бүгүн жестко доталова идет. Кеһә хорох момент фарын вообще хоют он киен худова. Онан была доктор жестко терпение. 2х вчерашнее терпение. Эхи буллана уолтар коллекторы де. Муңа хабытын уолтар коллектор. То бодуры хайда холорын. Если что, инициативу берем, объясняем, где ха. Блин, биһи бары бир команда вот, биһи төһө кырдаахты, төһө продуктивный, төһө слаженный, күлеләб тахтына. Хочон гани битехпит. Ха? То организационные моменты уолтар. Эме. Күтән табактын такка халапы съемка кемигер, туох кемигер инде күдүк, ха? Барта перерывы им будут то объявляться. Олихим была максимально туох туох делать. На фокусе делать. Все. Так, начинаем работу. Так, хагалана үлө барда барда. Суй, суй. Давай, давай, давай. Ага. Йоу, стоп! Сегодня снимаем самый охуенный клип на свете. Потому что с нами самые охуенные люди. Точка кипения. У меня тоже какая-то точка кипит сейчас уже немного. Так, өттүй тостабын арыйан. Рабочая сторона, да? Оннук эбит кыдьык. Вот тостан көрөхөрө. Точно оннук эбит. Аба, ваша модель была алаган дедим оннукта. Это оннук эбит кыдьык. А так кадр может быть как белый. Блин, тут заебись. Ты точно пас, да? Че? Точно пас. У меня нет бабла. Туох диэтэй, туох диэтэй? Кэлэн баран өссө этэр виде. Витек! Өссө этэр виде, өссө виде этэр туох диэтин? Таптыыбын эһитини. Какая отдача? Үчүгэй! Четко. Заряжены, все заряжены, все заряжены, бой. Анчит хит ханкали, анджо, посмотри. А? Вот калявин Калявин видео Билигин сцену. Фестиваль снимаем. Немножко назад. Ага, немножко. Буманы маннаҕынан беребит. Все, давайте работаем. Снима... простыни, снима... простыню снимаем и туда отправляем. Веревку не трогаем. Все, работаем. Е-бой, работаем, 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 работаем. Эй! Тишину поймали? Тихо, тихо, тихо. Пару слов туда-сюда сделай. Настроение на эти вот, вот эти штуки. Пару слов туда-сюда сделай, заеба. Туда-сюда. Пару слов. Бочуттар клиптері кытыгажабыт. Заебатый трек. Где-то крутой клип, клип театр был. Но на кому он Но у нас скоро тоже выйдет. Да. Да, ждите их клип. Самое главное, ждите их. А ты будешь у них в клипе? Конечно будет, конечно будет. Ждите наш совместный клип вот с этим человеком. Ага, Пару слов туда-сюда сделай. Нормально. Выходим все тоже. Сейчас будет все равно говорить. Короче, бу көрөргө курдук киһибит үөһэ турар. Сема! Сема! Иди вот там на Ангар, бля, это же вообще масштабы какие. Ёб твою медь. Оформил под бит, Да, прожил под бит. да, This is my life, man. четко, четко. У, бля, в течение пиздец, братан. на. Дым пиздец, на. У. Товарищи! Пятиминутная готовность! Все, готовы? Ой, какие красивые у нас сегодня тут. Кто там азиат? А? С чем? Не, я говорю, танцевать можно, нет, типа, я А. же тектоник танцевал в детстве. Эс! Ага, я еще Сеул танцевал. Кстати, про тектоник. Ты посмотри на это, бро. Посмотри, разверни. А вот совсем недавно я сидел и делал бит, короче. И даже не представлял, что это за- столько людей соберется. Каждому респект. Люблю всех, короче. This what's up. Сегодня снимаем последний день съемок. Не спали неделю, наверное. Жалуюсь. Что скажешь про масштаб? Масштаб огромный. Ты, Вне ты, границ. ты, ты- ты сам, наверное, тоже немного удивлен, да? Конечно, я в Данной, шоке от данной, энергии. с данной Ну, ситуации. Как и я, в принципе. Что мы натворили? Ты смотри. Смотрите, какие люди с нами вместе, ёпта. Ай. Тоже наш друг. Все здесь Наши братья. Ты максимально аккуратно! Жестко аккуратно! Тут очень много всего. Куманна! Бардыбыт манна! И тут обустроились. Где толпы нету. Это кто? Бу кимий? А, Б, бу мин ыччатым дьарбатта вообще, мин ыччатым кэлэ дьарбатта братан. Айы кэллин? Клип туһулла. А, бе. Хантан кэллиҥ диэни Хантан кэллин? Съемкаттан онно фотосеттан. Фу. Готовимся, готовимся. Баланс, наверное, да? А? Баланс, наверное, на авто, да? Клип вообще. Теплые, холодные, да. Вообще, братан. О, на... Знаешь, такой момент проиграл? С ментами. Это здесь происходит? Да, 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 это будет здесь. Как будет? О, он на. Это отдельная сцена. Ага, да, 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 да. Сейчас стык только будем, стык если будем снимать только. Автоатор отдыхына авто да бу. О, авто отах. Авто отах. Автоатор отдыха он идеалы. Ага. Тера, готовность! Звук на мне. Атмосферники! Точка кипения! Свет! Свет! Ага. Все. Тера, билэҕин да ханна булгун? 23 балл. Оплата могилы, оплата могилы бу туохха дьахтаахпыт. Туоххатай простынаҕа дьахтаахпыт. Аха, ча. Сема! Э, Сема! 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 А, көрүй да, мешает. Көрүй. Туророкка деген бар, пожалуйста. Во, во, все. Все, работает. Короче, маннык курдук нюанстар буолаллар дьэ. Кэтэһэбит олиэн, кэтэхтикин бакын. Маннык көстүбаккын бу. Ырыһыппыт үлэлиир. Чэ, Толя, готовы? Нормально не надо. Умаялы тут уйду, ёппаш мать. Ух, бля, атмосфера, да, братан? Кто сказал, что хип-хопа нету в Якутии? Закулисье клипа. Блин, кимден бар, мен алып видеокта. Вместе видео. Бля, мен Аһара туман диэтилэр была. Оксия, дьэ, барда барда. Да! Кыйжаны мына. Ник это диме. Кими? О? О? Бөдө? Çok oldu mandan. Ахо, шеше барда. Пиздец, у меня, оказывается, знаешь, возраст уже не тот, бля, чтобы так орать, пизжать. Сердце не выдерживает, но, блядь, это хип-хоп, baby, запомните. Братан, братан, в наши ряды вступаешь, поздравляю. А я вас уже давно, бля, это вы подо мной, пацаны. Да. Бывает такое, короче, каждый жест, он важен очень на самом деле. Это не от пизды идет вот так, да? Типа это все равно надо как-то оттачивать. Хули, ну или я старик просто, да. Кросс нации пробежали, бля, конкретно. Уже километр, на. И так каждый раз заново, бля. Аҕыйах мүнүүтэ, короче, тыл этиэххин эп. Yok болан так. Там со светом проблемы решает. А, де. А, кэнниттэн. Ага. Тебе мен берем оны заряженный бит вот там. Бағалары көр олар. Что Перевел. Че, устал, добро? Еще и бадахты. Че, че. Че ты ташта? Эй, явно и бы. Я на меня харс, короче, байты комарары. А без кембры. Сейчас будет вот эту раскачку буду снимать, да? Каждого отдельно и некуда. Немножко поработаем, да? Два-три кадра отснимем, потом будет сложный кадр. Этот кадр будет, вот этот компонент, вот это когда включается, все, вот так делайте и разбегаетесь. Ага, все, давайте на исходную быстро стали, быстро на исходную, как вставали, как были. Иду. О, нет, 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 без этого, без этого. Нет, говори вот это только. Вот, все. Все, хоп! Включился фара, включилась фара. Убегаем! Ага, все, все расстали. Так, 2 минуты перекус. Перекур это святой. Бро, махтал, я кэлбитигэр поддержка дерге оттары. Особенно миигин, лучший другун. Кэлэр эрэ. Тугун жаны мен. Улай Вроде ты. Ебать, они там. Жесткая энергетика. Охуенный кадр. Охуенный кадр. У нас там жарко, а у вас как? Охуенно, братан. А? Охуенно. Мы в аду нахуй. Ты снимаешь же бэкстейдж, да? Да. Я снимаю backstage, backstage, да. Back backstage. Бля. И потом Яна кто-то снимает нахуй. Бля, и вот так вот. Смотри, я снимаю, я А это уже backstage, backstage. Это back, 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 backstage. Motherfucker. Так, актерский состав. Отдыхаем. А? Билигин буданын билин көрөм, сверюсь и все этот расскажу. Пятиминутный отдых. Актерский состав бира. Ай, бля, эдэр олар пиздец энергиялаахтар. Алла лайдың машин. Көрі бейсболка мили Жестко игра вот это. Дым Булдана. Мне кажется, фару лучше снять. Давай. А А? А вы ж надо Можно? заряжать. Перекурить можно, да? Крокодила. Охранник ты, ты не ты, брат. Так, быстро, быстро, быстро. Пару. Ага, тара, вон, пару надо снять. Тара, тара. Аккумулятор сел. Сейчас будем заряжать. Все оперативно, да? Все быстро. Чики-бомбонис, как говорит Марчелло. А где Марчелло? Воу. Так, хеттон брехан улунна. Бүтэһик 30 брехан хаала. Ашы жестко ыарахан. Тоҕо этэр буллана ыарахан сана отах бары ыһылайдыбыт түүн хас буолла билигин. Түүн 2 час буоланнар уже. Түүн 2 час буоланнар. Элбэх баа киһи барда. Ота марын хата уһулбуппут үчүгэй эбит. Эрдэ уһулбуппут. Примерно оннук курдук буолуо иһэн Билигин толпа аҕыйаата. Ну как-нибудь будем справляться, көрүөхпүт ону. За закоулком пара тара пара. Оннук было? До этого момента. Ага. А, а понял. Ага. Пара, пара бира салонга, бира удлана. Чисто фары, короче. Ага. Всё, пушка. Пушка, пушка, пушка. Чи! Ты это слышал? Ты это слышал? Ты это увидишь. ايوه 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 هي триггер دي Да, Тылларым Эх, потому что. Истя неме деп вот да. Эй, кстати, я скоро этот, кепки буду выпускать, а? Ага. С такими брошюрками. Вот у меня 10 штук здесь. Так что давай покажу. Давай. Короче, буду выпускать кепки. И фишка в том, то, что это не простая кепка, она будет с брошюркой типа со своей. И там в основном будет калаши, и я еще этот блоки заказал. Вот, А, ну, ну я говорю тебе, он что, стиль раздаешь? Ну да, целый пакет. Ну ты уже по калашу нам должен, получается. Да ну нахуй. Let's get it, бала. Бардыт, да? Всё, давай, Всем бро. пока. Пань-пань. Короче, мы были толпа жестко көһүннэ ха. Онно буллана по тугунан буллана по динамике эйха онно Ага. аҕыйах киһи буоларын нормально көстүөҕэ короче. Ага. Ыш барды үчүгэй короче. Ебой. Жестко уже команда була. Че, Кэдди? Сейчас бу кэнтэн булланы туохун моно моно бу кэнтэн моно. О, ебой. Ага, инкогнито, ага, супер синергия. Ол кэнтэн буллан фары, ол кэнтэн булланы туохпутун бири почти бүтэр диye курдук. Потом была супер синергия, синергия. Это потом фары кэнтэн моно бар. Фары кэнтэн моно бар, ол кэнтэн синергия, потом супер синергия. Ол кэнтэн инкогнитоны улохпут. О, потом по салон, потом я не халат диye курдук. Салон онна дорожка. Ну, супер синергия, люди есть. Кимнях балар де. Монтар балар де. Оны кимнях балар. О, мұны башы мұны жестко мұны крамп, крампин бар. Ага. Все чики-бамбонис, как говорит Марчелло. Это мне так мой этот, блин, говорил. Как Кэп, который ходил со мной. Начальник рула, короче. Я же караулил, блин, 60 отличных караулов получил. Начались бай- байки про армию. И он От постоянно Марчелло. так говорил мне. Ну что, Дегтярев, чики-бамбонис? Э-э. Вот такие вот байки, нахуй. От Марчелло. На. Барта холбоматаға. Вот барта холбоматаға. Ата көрү, бир тоғол рызыка. Черре. А, якына бір. Келин баш орду. Когда уйдет на чинях, ты айсам Опас. Не лягу, это. Или не тутуй, или не тутуй. Тоңолок күнгө тоңолок күнгө Преста, преста, тостут. Тупо, вообще. И все Манна кыргыз париңнар көрө настует. Нара дальше доктор көрөкө. Доктор кебит, короче. Так, манна короче, может инчиде айдалар, ха? Ол туққа надо бияга видео кепсекте хатыгана. Ото вот инкелен түһергер болу манна отражение им бар болар болу. Без света надо болар олу. Где они лично? Он это брейкердер говорит, көңүлләк. Балар ол да хайса. Абы хайсы барда что ли? Бітті. Хоттордо. Волкер дарбалар дера. Үөрдэ, үөрдэ тураллар буолар. Ойдары. Халтырый хайдьар да. Кроссовка да тохтар олаҕы. Оли оли мостан инчетелер. Абана, устар наада абана. Дьоннор. Дьоннор хайыылары музыка истэн үҥкүтэ күйдүллары. Бадахта. Бля, сейчас танцевать надо. Ты же колледж культуры заканчивал. Ну? Что ты, наверное, можешь. У нас пластика же была. А, да? Ну вот, делай пластику. Мария Маркеловна. Ага, во, во. Да, нет, нет, много не надо, много не надо. Ага, во. Да, бардыбыт. Наһаа наһаа хойут холбаатым да. Наоборот, эрдэ холбайсың. Кырдык до фары холбары. Аха, интен баттара. Анныкта. Манна, манна, манна. Телефон барым үстүк кун эппитте. Да, манна ким. Поменяли быстренько. За-за кувукам пара пара пара. Ага, алла? Ону хабара. Назад бери. Мата. Здесь вещь, мата. Итинтен, итинтен хабана. Ага. Ити за целку лука можно взять. Ага, ваши выходы. Еще раз. А? Резко давай. Иди, иди. Блин, ташнара, блин, Сейчас назад попытаем, да? Давай, давай. Пиздец, движуха взрослых. Эн влогун, эн влог, эн влог, эн влогун, эн влогун буолбатах бутты бля. Манна любой мозговой, любой мозговой Э, беспредел, бля. Без голоса хуёво, конечно. Ну это того стоило, да, братан? Всем көптә. Рахмат Астан. Ждем результат. Оу, жестко гырдаабыт Хайбыр, кайдакыны? Четко. Все, всех освободили. Ага. Блин, пацанов буду мучить. Отон Оны бэкстейджте өтті, флешка өтген толалы. Тари закрытый голос был, да, атмосфера. Закрытый был, конечно. Ага, где? Да, Витаре. То, что там будет, там останется, да? Эри. Ыгый мигин. Ыгый, да. То? Жетки кокурдук. А, Витаре. Жигине шоғыз кебет. Жестко вообще. Точка кипения вообще, ну вот, и реально точка кипения. А Севердедера, братан. Да, да, да. Мама говорила, что не надо Двухкратный победитель, да? Она любит деньги, их у нее сотни Сотни тряпок Гуччи, Луи, Прада, как в Вене Но вся правда в том, что она уже без денег Каждый день одно и то же, нужен спрей от этих сук Я не знаю, что дороже ей, счастье или лук Без обитания шлюх, та же хата или лук Говорят, впервые в клубе, но те шкуры часто врут Как узнать, она просрочена или нет? Делала ли кому-то сегодня минет? Узнать, она просрочена или нет? Делала ли кому-то сегодня минет? Фиду барда барда, фиду барда. Эй, кепси бимбили, гимми заготов мусого етер underground мун, того етер манна underground тыгы турар, онта дис региону таптыбын эрü сүрәк бәр бар, кынаттарым болалар, ычатарым, ол әрәмин симби сонига сая турабын нормально, бәям сылжабын амулу, кепсәр гынан барын төрүтүм менеки бәй болар, эй, брат, истиманы, истиманы, кепсәри тохара бар бола кына кепсегім, мине яқы братка, мен билигим боламын, кандидаппын боксага тохара бар бола, нормально үтабын. Телефонunu aldım. Хang хола куттан кепидим бар деп я бу деп. Биталды.